A nina maa din sani lee nya n-gari din sani? Ŋɔ n-ne. Ŋɔ n-ne ka ŋɔ bi ne boo. Ka lan din bi ne ŋɔ maa di zuɣu ka a be kpe ŋɔ maa zuŋɔ maa bee o? To ti bɔŋɔ ni ti baŋ a ni ʒiya zuŋɔ kpe ŋɔ maa a tahima nyɛla wula? Tahima nyɛla Naawuni chɛ ka bɛ yi niŋ ma ka n nina nya. Naawuni chɛ ka bɛ yi niŋ ka a nina nya. M paɣa Adiza, zuŋɔ a kamina ni a ti paɣi a nina bee o? Ka la a ni kana ŋɔ maa, a tahima nyɛla wula? N tahima nyɛla di paɣi ka di nya. Di paɣi ka di nya bee o? N yi kuli paana kpe hali man ni kuli nya asibiti dali maa zaa, man ni nya suhudoo ka n nyari alaafee. Wa, asibiti dali maa zaa ka n nya suhudoo. Bɛ na bi lihi ma maa gba. Banzab nyɛ ma. Kala din daa nɛ maa a daa shɛrimi amaa a ni pa ʒiya ŋɔ a ku tooi lahi she a ku tooi lahi she a ni paana kpɛ a baŋ ni a nina maa ni neei. Din sa paɣi ka yihi pilasita maa a yi zaŋ a neesim zuŋɔ ni a maɣasi sohila wula n nyɛli zuŋɔ ŋuna a ku neemi zaa ka lahi ni ʒɛ ŋɔ zuŋɔ ŋuna a nyɛri ma zaa A sa kana sohi maa di mini ka ti ti paɣali zuŋɔ ti pɔbiga wula n sa nyɛli sohi maa ka zuŋɔ Lahabali din ka a mali ni a ti ti, ti ni pɔbigi li Naawuni. N lahabali nyɛla m paɣa Naawuni domi ni sa ni yi nyari shɛm maa taɣibu taɣiya. A ni sa kana ka paɣiba na bi paɣi, ni asibaasi ŋɔ paɣiba ni paɣi ka bi pɔbiga, waligimsim dini m-beni. Waligimsim pam beni, dama suhi maa dali maa bɛ ni daa zaŋ ma tabili n daa bi nya bin yini gba, amaa n ni kana ka bɛ ti m paɣi li ka yi biɛɣu ŋɔ puhi wuli maa. Di bihi maa zaa nyɛla di zaa tuui taba, di zuɣu m paɣa Naawuni puhi o tuma. Ni ka a lɛbi paɣisaribila o. Ka n lɛbi paɣisaribila, so n tuma maa paɣisiri yi tuma maa, ka chaɣ yi di di daa faana n-di din yɔri. Ban be sani maa ni, ni a ku zaŋ a nina maa chaŋ ka bɛ ti kuli tim ka a zo m ba nuu ka so mi ku yɛli a ku zaŋ a ni zaŋ chaŋ a yɛn zo mi ni a ku yɛn ni bɛ yɛn ti kpe puuni. So a to ku zaŋ a ni bihi chaŋ ka bɛ ti kpaɣili ka yi zo. Man yɛn to n duma ni a ti chaŋ ka bɛ ti kpaɣi ka zo mi Naawuni ni bɔri ti shɛli m-bala bee ku mi paɣa gba ti naan zo. To amaa naa yi bi yɛn ni ti zo maa, ti chaŋ ka bɛ ti paɣi ti yɛn neemi n-kana ni ti mi yɛn zaa neei n-yɛri ti ni yɛn nya shɛli. Di di zuɣu ti nyɛla ban yɛn chaŋ ka bɛ ti niŋ ti ka kuna. To di zuɣu n Duuma Naawuni yi kuli ni yɛli ban yɛri lala maa ni bɛ ni tuɣi ʒe maa di kani bɛ zaŋ yɛlli kam ti n Duuma Naawuni. Naawuni n-nyɛ yɛlli kam. Naawuni yi bi yɛn ni shɛli niŋ ma di ku niŋ. O mi yɛn ni shɛli niŋ ma dini n-yɛn niŋ. To di zuɣu ti paɣi Naawuni paɣ o tuma. Naawuni niŋ a barika niŋ ti tuma maa.